وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الواحد القهار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المرسل إلى كافة الأنام اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي أولا ثم إياكم ثانيا بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. يقول الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ثم الحمد لله رب العالمين. معاشر المسلمين jamaah salat Jumat Masjidul Jami Baitur Rahman rahimakumullah. Marilah sama-sama dalam kesempatan yang baik dan mulia ini kita panjatkan puja dan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan limpahan nikmat sehat wal afiat serta nikmat taufik wal hidayah kita dapat hadir di tempat yang mulia ini guna melaksanakan kewajiban kita sebagai seorang muslim, memenuhi panggilan Allah, melaksanakan ibadah Jumat berjamaah dengan penuh harapan. Semoga ibadah Jumat kita kali ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salam dan kepada manusia pilihan insan budiman Nabi akhir zaman junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan umatnya yang senantiasa mengikuti segala sunnahnya hingga akhir. Kita dijadikan umat beliau yang telah mendapatkan syafaatnya di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin jamaah rahimakumullah. Sekarang kita berada pada tanggal 5 daripada bulan Rajab. Bulan Rajab ini salah satu bulan yang dihormati dan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya dengan keagungan bulan Rajab, dengan kebesaran bulan Rajab, dengan kemuliaan bulan Rajab, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa menjadi mulia, bisa menjadi agung dan mendapatkan kehormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau umat Nabi Muhammad pada bulan Rajab ini ada 3 hal yang harus mereka kerjakan jika mereka ingin mendapatkan kemuliaan dan keagungan di bulan Rajab ini. Yang pertama, di bulan Rajab ini kita diperintahkan oleh agama untuk banyak-banyak memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai yang dikatakan oleh para ulama, Rajab syahrul istighfar, wa Sya'ban syahrul salat, wa Ramadan syahrul Quran. Bulan Rajab ini bulan minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Hingga dikatakan dalam sebuah kitab, anna man istaghfara fi Rajab bil ghadati wal ashyi yarfa'u yadayhi wa yaqulu Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya 70 marrah lam tamassa lahu an-nar jildan aw kama. Barang siapa orang yang memohon ampun kepada Allah
pada bulan Rajab, di waktu pagi dan di waktu petang mereka mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala sambil mengangkat kedua tangan mereka, lalu mereka mengucapkan Allahumma ighfirli, ya Allah ampunilah dosa-dosaku, warhamni dan rahmatilah aku, wa tub alayya dan terimalah taubatku, lam tamassalahun naru jildan, kulitnya tidak akan tersentuh oleh api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Dari awal Rajab sampai akhir Rajab ini istighfar jangan ditinggal. Sebab keterangan sudah ada di dalam berbagai kitab-kitab ulama. Kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala agar memasuki bulan Sya'ban diri kita sudah dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita masuki bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala sudah mensucikan kita punya ini. Oleh karenanya bulan Rajab ini satu bulan yang memang Allah taala berikan khusus kepada umat Nabi Muhammad. Umat dahulu tidak diberikan bulan Rajab. Bulan Rajab diperuntukkan untuk umat Nabi Muhammad agar umat Nabi Muhammad selalu mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rajab bulan yang sangat diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika umat Nabi Muhammad mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendapatkan kemuliaan dan keagungan dari Allah Subhanahu wa taala. Pagi dan petang lisannya selalu basah dengan kata-kata Allahumma ighfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosaku, kasihilah saya ya Allah, dan terima taubatku ya Allah. Doa ini sangat dianjurkan oleh agama kita untuk kita baca di waktu pagi dan di waktu petang. Rahimahumullah, di bulan Rajab ini kita diperintahkan oleh agama untuk melaksanakan ibadah puasa sunnah. Ini ajaran dan anjuran dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dihikayatkan ketika Nabi Allah Isa Alaihi Salam menaiki satu bukit, beliau melihat di atas bukit tersebut sebuah cahaya yang begitu terang benderang, cahaya yang belum pernah dilihat oleh Nabi Isa Alaihi Salam. Lalu Nabi Isa berkata kepada Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Allah, cahaya apa yang ada di atas bukit sehingga cahaya tersebut membuat aku merasa iri, membuat aku merasa ingin mendapatkan cahaya tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Isa alaihissalam, wahai Isa, itulah cahaya seorang hamba yang sedang beribadah di dalam bukit. Dialah umat Nabi Musa alaihissalam. Semenjak 600 tahun yang lalu dia tidak keluar dari bukit. Dia beribadah kepada aku. Lalu Nabi Isa berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, begitu mulia hamba tersebut. Mereka tidak beribadah kepada Engkau selama 600 tahun. Aku ingin beribadah kepada Engkau selama 600 tahun. Nabi Isa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi Isa berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, adakah manusia yang lebih mulia dari hamba tersebut? Dia beribadah 600 tahun. Adakah seorang hamba yang lebih mulia dari orang yang beribadah 600 tahun? Allah Subhanahu wa taala, wahai Isa, man shoma min ummati Muhammadin yauman min Rajab kana akrama min hadzal rajul. Wahai Isa, ketahuilah, siapa di antara umat Nabi Muhammad yang berpuasa satu hari saja di bulan Rajab, dia lebih mulia daripada seorang hamba yang beribadah selama 600 tahun. Ini kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hikayat yang lain, ketika Rasulullah berjalan bersama seorang sahabatnya yang bernama Thauban radhiyallahu taala anhu, lalu baginda Rasul berkata kepada Thauban, wahai Thauban, ketahuilah
mereka yang ada di alam kubur saat ini sedang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala karena mereka telah lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu sahabat berkata kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, apakah mereka mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala?" Lalu Rasulullah menjawab, "Ya Sauban, law shamu yauman min Rajab wa udibu fi kuburihim." Wahai Sauban, seandainya kata mereka pernah berpuasa satu hari di bulan Rajab, mereka tidak akan disiksa di dalam kubur mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kemuliaan dari Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma fi syahrin haramin thalathata ayyamin al-khamisa wal jum'ata was sabta kataballahu lahu ibadata tis'i mi'ati sanatan." Barang siapa orang yang berpuasa di bulan haram, yakni bulan Rajab, selama 3 hari, pada hari Kamis, Jumat dan Sabtu, Allah Ta'ala tulis untuknya ibadah selama 900 tahun. Ini untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun umur umat Nabi Muhammad sangat pendek, tapi Allah berikan nilai yang begitu tinggi ketika mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir, pesan dari para ulama di bulan Rajab ini, jangan sekali-kali kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taat kepada Allah Subhanahu wa taala, jalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dihikayatkan bahwa ada seorang perempuan pernah berwasiat kepada seorang anaknya, "Wahai anakku, nanti bila mana aku meninggal dunia, kau kafankan aku dengan pakaian yang sehari-hari aku pakai." Lalu tak lama kemudian ibu ini meninggal dunia. Sang anak tidak tega mengkafani seorang ibunya dengan pakaian sehari-hari yang begitu kumuh dan jelek. Lalu si anak ini mengkafankan ibunya dengan pakaian yang indah, pakaian yang luar biasa. Ketika ibu ini dikuburkan, lalu dipendam dan diuruk oleh tanah, sang anak bermimpi ibunya di malam hari. Sang ibu berkata kepada anak ini, "Innaka inni anta ghairu radiyah wa lam ta'mal bi wasiyati." Wahai anakku, aku tidak ridha kepada engkau karena engkau tidak mengerjakan wasiat aku. Aku minta dikafani dengan pakaian yang aku pakai sehari-hari. Kenapa engkau pakaikan kapan aku dengan pakaian yang begitu indah? Sang anak bangun dari tidurnya, lalu pergi ke kuburan ibunya. Digali kubur ibunya, ketika sudah mendekati liang lahat, seorang ibu sudah tidak ada, diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu anak ini menangis. Lalu anak ini merasa bingung. Lalu ada suara berkata di dalam kubur, "Amma sami'ta anna man ata'ana la yutraku fil qabri baridan wahida." Wahai seorang anak, apakah kau belum pernah mendengar orang yang berbuat taat kepadamu di bulan Rajab, di dalam kuburnya tidak akan dibiarkan dalam keadaan sendirian? Artinya di alam kubur dia akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, kesempatan yang baik ini, mari sama-sama kita manfaatkan sisa umur kita untuk selalu taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam sehat wal afiat, dalam taufik wal hidayah, sehingga kita mampu untuk melaksanakan ibadah selama bulan Rajab. Kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, kita menjalankan puasa sunnah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan taufik dan hidayah kepada kita sekalian. Mudah-mudahan pula semoga umur kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna ahsana mawaihi syafiyah wa la muqaddata alaihi farfiyah. Wallahu Subhanahu wa taala yaqul wa bi qawlihi yahtadil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatal shuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum
ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي أمرنا بالاجتهاد بحقه النشيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد أجمعين. أما بعد، اتقوا الله تعالى فإنها ميثاق المتقين وصية الله رب العالمين. واعلموا أن الله تعالى أمركم بالبدء بنفسه، وثنى بملائكته بسبحة قدسه، وثبت بكم أيها المؤمنون من برية الجن والإنس. فقال تعالى مخبرا أليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبالنهج المبين. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أصلحنا وأصلح من بسلامه له الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من بهلاكه سلام. اللهم أصلح الإمام والأئمة والراعي والرعية، وألف بين قلوبهم بالخير وارفع شر بعضهم عن بعض. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واشكروه على نعمه يزدكم